Wado-ryu, choć na pierwszy rzut oka może wydawać się kolejną odmianą karate, jest w rzeczywistości subtelną, głęboko przemyślaną filozofią walki, która od początku swojego istnienia podważała i przekształcała reguły sztuk walki, jakie istniały wcześniej. Powstałe w Japonii w latach 30. XX wieku, stworzone przez Hironoriego Otsukę, nie było zwykłym karate kopiującym formy z Okinawy. Było połączeniem precyzji, siły i struktury kata karate z płynnością, unikiem i koncepcją minimalizacji starcia, które Otsuka zaczerpnął z japońskich sztuk samurajskich, w szczególności jujutsu szkoły Shindo Yoshin-ryu. To właśnie ten mariaż sprawił, że Wado-ryu zyskało status systemu hybrydowego, w którym istotą nie jest twarde blokowanie ataku i wymiana ciosów, lecz dążenie do uniknięcia bezpośredniego zderzenia energii, filozofia Nagasu. Czyli płynięcia z ruchem przeciwnika, neutralizowania jego siły przez odpowiednie zejście z linii ataku, a następnie użycie minimalnej, lecz precyzyjnej kontrakcji, aby zakończyć konflikt. Otsuka, który był mistrzem jujutsu zanim zetknął się z karate Funakoshiego, wprowadził do Wado-ryu techniki, które dla tradycyjnych karateków były wręcz herezją. Uniki zamiast bloków, praca bioder w płaszczyznach nietypowych dla prostoliniowego karate, wykorzystanie kontroli stawów, dźwigni i rzutów jako integralnej części walki. W odróżnieniu od wielu szkół karate, które rozwijały się jako twarde systemy uderzeniowe, Wado-ryu od początku dążyło do redukcji szkód po obu stronach, zarówno dla obrońcy, jak i dla przeciwnika, co miało głębokie korzenie w etyce budo, gdzie ideałem było wygrać pojedynek bez ranienia. Jednym z sekretnych aspektów Wado-ryu jest to, że mimo iż wygląda na proste i minimalistyczne, jest niezwykle trudne do opanowania w praktyce, bo wymaga od ćwiczącego nie tylko szybkości i siły, ale także wyczucia dystansu, timingu, a przede wszystkim zdolności czytania intencji przeciwnika, zanim ten w ogóle ruszy do ataku. Tutaj pojawia się koncepcja sen, no sen, reagowania w tym samym momencie, w którym przeciwnik dopiero podejmuje decyzję o ataku, co oznacza, że walka w Wado-ryu rozgrywa się często na poziomie psychologicznym, jeszcze zanim dojdzie do fizycznego kontaktu. Trening w tej sztuce jest pełen kontrastów. Z jednej strony ćwiczy się klasyczne kata odziedziczone po karate, które rozwijają strukturę ciała, koordynację i pamięć ruchową, z drugiej strony ogromny nacisk kładzie się na kumite, ale nie w formie brutalnej wymiany ciosów, lecz w postaci kihon kumite, ustalonych form partnerowych, w których każdy ruch jest przemyślany, a celem jest wyczucie rytmu walki i nauczenie się przenoszenia teorii uniku i kontrataku na realne sytuacje. Wado-ryu różni się również w swojej filozofii treningu. To nie jest system, w którym kultywuje się wyłącznie twardość ciała i ducha przez powtarzanie uderzeń w makiwara, ale raczej system, który uczy subtelności, miękkości i elastyczności. Wielu mistrzów mówi, że prawdziwe Wado-ryu zaczyna się dopiero wtedy, gdy ćwiczący przestaje walczyć w tradycyjnym sensie, a zaczyna poruszać się w harmonii z przeciwnikiem, tak aby ten sam z siebie utracił możliwość ataku. To jest też powód, dla którego Wado-ryu bywa postrzegane jako delikatne karate, co jest mylącym określeniem, bo owszem, uniki i minimalizm sprawiają, że wygląda ono mniej brutalnie, ale w rękach mistrza staje się systemem niezwykle skutecznym i zaskującym. Przeciwnik przyzwyczajony do tego, że walka to wymiana siły, nagle traci grunt pod nogami. Jego cios trafia w pustkę, on sam zostaje przechwycony, zneutralizowany i unieruchomiony w sposób, którego się nie spodziewał. Sekretem Wado-ryu jest również to, że jego techniki mogą być adaptowane do niemal każdej sytuacji. Od samoobrony w warunkach codziennych po bardziej formalne pojedynki sportowe, bo zasady uniku, odpowiedniego kąta wejścia i użycia energii przeciwnika są uniwersalne. Współczesne Wado-ryu, choć czasami zdominowane przez aspekt sportowy w formie kumite punktowego, wciąż przechowuje w swoich kata i kihon kumite elementy jujutsu, które czynią je kompletnym systemem samoobrony, jeśli tylko ćwiczący zechce sięgnąć głębiej niż wymogi zawodów. Wielu adeptów odkrywa, że im dłużej trenują, tym bardziej zaczynają rozumieć, iż Wado-ryu to nie tylko walka fizyczna, ale także rozwój postawy mentalnej. Uczysz się nie tylko reagować na ataki, ale także nie prowokować konfliktów,
dostrzegać sygnały zagrożenia wcześniej niż inni i wybierać drogę, która minimalizuje ryzyko. W ten sposób droga pokoju, bo tak można tłumaczyć nazwę Wadoru, staje się nie tyle sztuką wygrywania walk, ile sztuką życia w zgodzie z sobą i otoczeniem, bez utraty zdolności obrony, gdy jest to konieczne. Dla niewtajemniczonych Wadoryu może wyglądać jak uproszczone karate, ale ci, którzy trenują je latami, wiedzą, prawdziwe mistrzostwo polega nie na dodawaniu nowych technik, lecz na doskonaleniu tego, co pozornie proste, aż do momentu, gdy ruch staje się naturalny, a reakcja instynktowna. To właśnie wtedy ujawniają się prawdziwe sekrety tej sztuki. Świadomość, że zwycięstwo nie polega na tym, by zniszczyć przeciwnika, lecz by w ogóle nie pozwolić walce zaistnieć w destrukcyjnej formie. Wadoryu zmienia reguły, bo zamiast gloryfikować brutalną siłę, stawia na inteligencję, timing i harmonię. I choć wymaga lat cierpliwego treningu, nagrodą jest sztuka, która czyni z ciała i umysłu spójną całość, zdolną reagować na każdy rodzaj zagrożenia z precyzją i spokojem. Jeśli ten materiał otworzył przed Tobą nowe spojrzenie na Wadoryu, napisz w komentarzu, co najbardziej Cię zaskoczyło lub czego chciałabyś dowiedzieć się w kolejnych filmach. Chętnie poczytam Wasze opinie i pomysły. Koniecznie sprawdź też inne materiały na kanale, bo czeka tam sporo ciekawostek i inspirujących historii ze świata sztuk walki. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, będzie mi ogromnie miło, jeśli zostawisz łapkę w górę, zasubskrybujesz kanał i włączysz dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia w kolejnym materiale.